Okay, gell? Baingos. Glögg Ashlosan, Glötzingat Gemolash kewa, Glögg Ganosun be in Champion Malitusan saying inge, Malitusan ke Sanri, January Len Luo Thousand Long Luo, Pange Senise make the yes after saying here. Now, si Vesela Kumnam saying inge, says in fact Marshal Abel Wowayak na ke Floksak. Shall Abel Wowayak na ke Floksak. Marit Cashing will get ke meto longol tolu, fos tolgol di mekos na ke tolgol on goshan. Vinlo na ke kal may nanak saying ko, Vinlo ke sapta long dolu na fon na sham lan lem Jesus Christ in actuosie oilan met Pharisee ka scribes o met kollan alu belso mayen ilos oilalos ngan ilos eh pasela ingeneglan meta into na ki onglang alon ka ilos over ka ilos ore kainin masap kainin oye ma insang lasong meta liki ilos into ka plak ng onglang ka reading the first chapter long told you leme luxury na sham na toas kaskas na upena sin met kolanalu make oigelalo singe elos ito in riti elos diamol kin malo sham kin makaifan ba mo ritila kum ito ka nasismising den loin na ke yok na ke meto longol toluan kapin sapta singa fos logo tolgo de me ko ashan nage tolgo lon gosh nage background singa usinga kuin cham kin election na usi si kum katfin ke to na pele me si cham kin flock the riti fos si fa nage fos tolgo la ko sin kumedli sham in actuos ko kashaklan lem ke oyelan mitkolan alu belsa na Rachel kum nam saying the show na ke the sharp term can get dictionary na galim ke le mea siga charm eh lem el cascas na to wash sigma kol eh finan Jerusalem cascas to wash laling el pang molos mo wet salale ko wet when na din wet pasi die gas fish spang al me pa Elos is som sposta ke e forrune do pa Voor limit vaak oinge. Limtjes kan je dit toch ke oigelos. When guessing omniscient, omnipotent, omnipresent. Limit lit il kan je toch maar met een non go met ligina met een fact now. Limit vaak oinge is ben oigelos in cascas line. Awkward ek onjeklen lim god. Olela Lunlem pa il sapema. Il sapema met palo met ilosin na milos lemons pa met palo ngay milos wrong milos akosyelos tiken na uniye pe na met bago me reading ke me read sen oye ngay academia ke olean ginagamit mo Hebrew scripture ko olean math Okay, ulen matter ben ilakalim nila able paenwag met give Hebrew scripture aşke Chelsea saptagos fasali ko siya. Na Zechariah paenwag isafla aşke Luo Chronicles sapta longo lakos longo na longo lubuan. And the Gemoritske Chronicles Ilord magin inesing when natal Jehoita mayin ilmet tolflatse sema Zechariah pe 11 met tolflatse sema aşke Zechariah sapta se fosse
kisa secretary of the si fosse is that mo win natal Barakaya. Barakaya. Na kalmiyan kung learn nag original language or maging son of kalmiya pa pe malta ko lines ko ngan kalmin may facts nga pa ke maritike chronicles Jehoite iba pa mata ta mal sakara yes malimil tram din ke maritike na facts la lem nga kalim gele may ko ni ke fash ke aqua ko yok lan got ailos Bueno, non ako si Fena ko. Malos bahala. Gisipesing ilusin at non kaya gisipin ak mas lalos na sin ilus sa mawangin maklu. Yok na sin may pala malim katils pa yaman. Or lim Jesus Christ is ako yung gisipin ilito na kang akalim niya. Ilito le ilus dikike shangas longgas. Ilus ita fa ilus ita fa tia forla ki oye semi kolos na gibisen nitok mabat likike alalo singe pakalim ke kanawship on temple singe 770 AD may reach ka na kasi ko ako min lukshin along na ke oye lash fena na mega tashke madaki ako klan ka madaki makatala madaki mamay da akiela session. But if you weren't get by a law, if you got to go. Then the when I'm with scribes, with sum, with Pharisee, and I kill him that. Then it all the my Bible of fact, what they more good. Oh, yeah, laws. Or we saw si ko, na just the diction line like the Megadash. But Dagakuklan got more good. Got the mana na lamalu. Ano yung share mi dala ashmaitsi ngaita. Yok akfasryellah na sinmaitsi. Elzve na fak na sin. In fact mo oyalom lamalu at mana na lamalu. If we don't like likun kum tuk like your maluan kumuku mamait akfasryellah government or like your private sectors kumalo akfasryellah. Narang abait sige kat orla shamdram nakat sham au lu to luma. Sige kiten ngan akatay mo kum tika narang. Ay tu na ko na ke. Ay mo pange. Kum shukle kum nigi man faka. Na mo naksa ka si kum isbe. El akes mo kinye ke shamdram sila kumit le pay ashish mugi yang. Orola siya katara mana na lun mamalu Nakatin ilaligil malu na siya na rola siya pang may back. Pamaritsin. Le lemon fact le oyelalos uniye. Akma sikyak. Pa ma lemon sa ba into kashalos ka elos na hiltalo. As ang bel si lemon siya siya amo. Un may tseba ng paunilya lemon Jesus Christ. Nara nga ko minagtindiya ka tiyang sensing ke. Den diashke yitsin. May back mo tayo. Ilang malak na singkat. Nga ko mkain o singka man na nakisya ngay. Gasya ko mga tashke. Ay, ilo Happy New Year na siya kewa.